Nɛr malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kä Nuer Online TV. Ɛn go̱rɛ jɛ bɛ yɛ kam update kɛ tin kɔn lat kɛ rodiɛn kä Juba. Tëëkɛ ruac mi ca lat gua̱a̱th mɛ nɛ wä tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk. Duŋdɛ, gua̱a̱th dan wa tuɔɔk thin, wa tuɔɔk kä Juba pa̱ny duŋdɛ wä, ciɛ rɛy Juba min la town kiɛ ŋa̱t dɛ wa jɛn, wa ko̱r mɔ tuɔɔk kä mi ca lɛ Lemun Gaba, kɛnɛ Lokeri. Lokeri, Lokeri. Wa jɛn guɔdan ɛn tuɔɔk ko̱r thin ɛn tämɛ kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wä. Gua̱th ɛmɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ. Wa cɛ ko̱r cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ, ku nɛy ti ŋuan ku kɛ lɛ diɛɛr. Ɛn diɛɛr ɛ diɛɛr nakɛ jɛ ko̱r dɔ̱ŋ tëë ko̱r tuɔɔk kä Juba kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Kɛ lɛr raan ɛ cä liŋ gua̱th ɛmɛ mɛn ca lat gua̱th ɛmɛ. Ɛn nɛy ti kɔn tin te wi̱nɛ mi ɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk rɛy wi̱c kä Juba. Duŋdɛ, wa tuɔɔk rɛy wec, duŋ Mundɛɛrɛ ni, thiekɛ Juba, kɛnɛ kumɛ, duŋ South Sudan, ala di̱i̱c ni South Sudan. Kä wa lat kɛ jɛn ɣöö nɛmɛ ɛ cärɛ mi duŋ muɔ̱ɔ̱n, ala gaŋ na kɛ mun, ko̱r tuɔɔk kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɔ, wa a kui̱ muɔ̱ɔ̱n, kä Loreki, kä northern side duŋ Lemun Gaba. Jɛn gua̱a̱r dan tuɔɔk nɔmɔ thi̱n, wa gua̱c mi na gua̱c kɛ jɛ kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n, dec ni South Sudan kɛn ni tin kɔn tin la civilian ni gua̱a̱th mi wa jɛn dan tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ. Ŋuɔ̱t ɛ bä gua̱a̱th mɛ, diɛr na lo̱ŋ ko, ŋu mi South Sudan mi dee ŋuɔ̱t kɛ mi, te na ko̱r cu mɛn tämɛ, you know. Min go̱r thi̱n jɛnɛ, wa, cua diɛɛr ko, ko̱r an tuɔɔk, ci ko̱r mi ci ko̱r ɛ caŋ, mi dan ci tuɔɔk kɛ kui̱ Akɔl Kɔr Kuc, wanɛ min ɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n, ɛn cikɛ wä gak kä gua̱a̱ muɔ̱ɔ̱n, mi da̱a̱k kɛ mun thi̱n, cirkɛ mɔn dan ɛn, ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ rik ti tuɔɔk, you know. So nɔmɔ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ tämɛ kɛ go̱o̱r jɛn no̱o̱ŋ ni yɛ good information kä source ni diaal in kɔn tin ca lath rɛy jɛ mi kɛ ta̱a̱ dan ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk jɛ. Komi wi̱i̱ liŋ ci bi lɛ diɛɛr kɛ ŋu tuɔɔk ɔ, cɛ tuɔɔk pa̱ny cɛ na yieth duundɛ, ka̱n mɛn dan lɛ rɔɔdɛ ka̱n in ŋa̱c duundɛ, jɛn duŋ muɔ̱ɔ̱n nɔmɔ ca lat nɔ. Jɛn gua̱a̱r dan in tuɔɔk nɔmɔ thi̱n. Min dee kulɛ thiec derɛ kula, kä nɛy tin kɔn te nyieny civilian ji̱ kɛn mec ni kä kɛ nɛy te jɔw Jubɛ, mi dee kɛ nyieny kɛ dee ni kɛ jɛ mɔ kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Mun pa̱ny ɛ riɛk mi di̱i̱t kä ɣöö näk na rɔ̱diɛn kɛ kui̱dɛ. Duundɛ ɣöö ci na dual lo̱ŋ rɛy wi̱c kä Juba mi kɛl mi cɛ tuɔɔk. La na diɛɛr lo̱ŋ la go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba mi dan lɛ rɔɔdɛ ba ŋa̱c ɛ la thuɔ̱k kɛ ni ɣöö ŋu tuɔɔk ɔ ni. Cikɛ mec tin ca liŋ cɛ tha̱a̱ŋ nath tin ci liŋ cɛ kɛ dup dual kɛn ta̱a̱ dan ca lath kɛ jɛ. Kuala juɔ̱ŋ jɛ ni ɣöö ɛ wa ɛ na ci dual, la mi naan ɛ tuɔɔk rɛy wi̱c kä Juba, ɛ wa ɛ gua̱a̱th mi ci na ci kɛ ɣöö rum thi̱n gua̱a̱th muɔ̱ɔ̱n ci gak kɛ cu tuɔɔk kɛ gua̱a̱th muɔ̱ɔ̱n. Lo kɛn muɔ̱ɔ̱n in kɔn ti rɛy wec kä Juba. Ci kula rɛy wec kä Juba ti raar, la raar wec. Ben in nuŋ information dɔ̱diɛn mi tëëkɛ mi cɔwdɛ nuŋ, bia ruacdɛ bin ka liŋ gua̱a̱th. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, Nuer Online TV channel. Ciɛŋ a nhiam kiɛ la bi thi̱n wen, go̱o̱r jɛn ɔ der subscribe mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kä mi ji̱ ram la ti thi̱n wen, go̱o̱r jɛn ɔ der share ɔ der ja lɛth piny gua̱a̱th mɔ. Go̱o̱r jɛ ben wä der yɛ gak bɔn mi ci jɛ naan ci tuɔɔk. Ko information kɔn lan ŋa nuŋ yɛ kiɛ lan ŋa nuŋ yɛ kɛ ti bi kä channel kɔn bi kä South Sudan. Mi jiäk lan a päl mi gɔaa ben nuŋ yɛ, ɛn banɛ jek mi dɔ̱diɛn. Bye bye.